Ahũri a biacara a indo cia thitima taũni-inĩ ya Moro matetetie itanya rĩa rũhonge rwa kũngania magoti KRA rĩa kuongerera magoti matiganĩte kũrĩ imwe cia indo iria ciumaga nja wa bũrũri na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 300. Tutirona wĩ sawa tondũ nona rĩu ta indo ici twendagia haha cia thitima cia haica gũkorwo gwĩ sawa ona hanini. Wakiweza kuongeza hiyo tax kutoka juu, kutoka kwa supplier kukuja chini mpaka consumer, that's normal mwananchi atakuwa ameaffectika sana. Juu ukipata kama sasa kwa duka zetu already tushaanza increase prices za vitu zingine, na customers wenyewe wanakuja wanalia hawana kitu, so ukimuongezea bei customer anapotea, mimi nakosa pesa ya kulipa supplier pia anaumia, vitu haziwezi teza kutoka nje. Rĩu marĩhi ma container iria iraingĩra bũrũri-inĩ makĩongerereka na gĩkĩro kĩnene, harĩa container ya futi 40 iria irarĩhagĩrwo ciringi mirioni 2.5, marĩhi macio mongererekete nginyagia ciringi mirioni 3.5, mĩrigo ĩngĩ ĩgĩkinyio nginyagia ciringi mirioni 10. Vitu za stima zikiongezwa bei, ile bei yenye tulikuwa tunafanyia nayo customer itabidi iende juu kidogo, ndio sisi tuweze kupata kipato chetu kidogo kutoka. Taxi kiongezeka manzi zitashindwa hata kununuika, hadi si wenyewe bado hazitatufikia, bado hata wenye wanazichukua bado wanaumia. So taxi kiongezeka hata watashindwa kuziimport, bado tuumie sisi wote, na tukiumia sasa tunaenda wapi? Hakuna mahali tunaenda. Moretie rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA kũmũrĩka werũ mendekithia macio nĩguo gũtigĩrĩra onjoria aingĩ matinahinga mawĩra mao kumana na magoti macio. Tungependa sana His Excellency aweze kucheck on that na aweze kuangalia vile kama ni KRA wataweza kutupunguzia, hata kama tunahitaji sana hii ushuru. Wenyewe tukilipa ushuru ndio tunajitegemea, lakini tena ikienda juu sana tutashindwa pia kujitegemea juu hakuna pesa kwa ground. Onjoria a indo cia thitima maugĩte kũngĩkinyanĩra magoti macio nĩ mekuongererwo, nao matigũkorwo na wĩki o tiga kuongerera mathogora ma indo citiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.